Selum andorang so tatangion hatan di bata di bagasan tikion tapasada maruhat tamartang yang mahita di bata aman namin na marhabangso di banwagijang di bagasan tikion anang marsiajar hamsian hata ajari mahami ali Tuhan asa mangatusi di hata di bagasan Yesus Kristus sa manomoni roham Tuhan. Amin. Kemudian nanolonga di bagasan Yesus Kristus hatan di bata nasahat di bagasan minggutta di tikion ima dienet sian surat ni Apostel Paulus manopot huria na adong di Rom bidutolu mamuka mesya na sada sahat walu sokono mahatan di bata asa dia nama hasurungan ni Yahudi tuaha mahasea personatoni sadok gudang doi parjolo hasahatan yakka padok ni debata do nasida ay bihana ma ia soporsia na diba tung tarbain nasida na soporsia ima manegaha burjuan ni debata siaposani do mai oddo tahe parsitong do ia debata alay pergabs do na sa julma songon na tarsurati asa pitorho diaka padohanmu jalamonang di panghumami alay bihama dohonotta ia dipajongjong hagiduhot ta hatigoran ni dibata dan nagiduk ma dibata molo dipalalu rimasna satabi di dibata do mai ay out i songod dia ma taruhum dibata portibion alay molo lam tibul hasitongan ni dibata binahen ni gabusu pagaddah sangapon na buasa uhumon dope au songon pardosa da tagonan mataula narwa asarona dinggan songon padok ni nadiba mangerehita songon nido hatana ninna patuk matong hona uhum akka si songoni sahat tusido pajahonna hurian ay nolonga di bagasan Yesus Kristus di bagasan minggutta sa darion tong do pedang boy tapatupa parmingguon di bagas ni hurian ni tuata manang di gereja alai napos do rohakku naikototong do hita mamuji jela pasangapon debata nangpe di bagas tahita hurian ni Tuhan anggo disukut tu hita ganuk marsada-sada ahado hasurungan ni halak Kristen sian naso Kristen mungkin meragam do alusta hobar tu pangatusion jala hobar tu haporcata alay na pasti surung-surung ni halak Kristen ima halak Kristen makaporsiay ya Tuhan Jesusido si palua jala si panguluhita ya Yesus Kristus anak ni debataha naro tu portibion mate terpajal jala dipersilakon di hapinor silang jala mulak mangulu jala nakok musenang tu banua gijang sada haporsiaon nasitong doon di alak Kristen jala oddo perbedaan na paling signifikan
Perbedaannya la Kristen sian akka ugamo na asing. Anggota ringot soal holong, anggota ringot soal lima pabahenan na denggan dua kala na asing. Salhut akka ugamo na adong di Portibion mangulahon ido. Alai taringot tuha porsyaon maka porsyai Tuhan Yesus Kristus holan halak Kristen sa bingdo na maka porsyai. Di bagasan terputa dia pala pertikyanon takas do di patota manang dituturi Apostel Paulus sude huria na adong di Rom. Alana takas do dokonima Apostel Paulus sude do jolma na adong di Portibion marlak dosa. Sude do jolma na di Portibion mangulahon na sunadinggan dedo pani di bata. Alani gabi mardosa majulmai gabi na naik umuni di bata ma julmai. Alai dung dipasah Apostel Paulus salu na akahata panuturioni sugu marohan yala Yahudi. Bahasa sugu dietong nasida padohan manang panuturion na pinasaha ni Apostel Paulus tang sitok. Buasa dietong nasida jala diigil nasida adong do pejolma naso mardosa im halak Yahudi. Anggo dipamikirion ni halak Yahudi dang mardosa nasida. Ala bangso ni dibata na pinilit ni dibata no nasida. Jala ala si ulahon akapatik ni si Musa do nasida. Halinima na pola adong suku-suku di bagasan rohana sida ima soal turputa di bagasan tika. Takas do di bagasan turpukon didokon ni mahala Yahudi asa dia mahasurungan ni Yahudi tuaha mahasea personatoni suku-suku na pinasa ni nasidaon sa sitong na dang nanaing mangidu panuturion manang pangajarion manang pangatusyon na dinggan sian Apostel Paulus. Alai suku-suku na pinasaha di nasidaon sa sitong na nanaing patuduhon manang nanaing paburna-burna ko diri. Nanaing manguju ni Apostel Paulus do nasida. Alai dialusi Apostel Paulus ma suku-suku ni marhite-hite hatana na di ayat 2. Idokon ibana ma sadok gudang doi parjulu hasahatan yakka padok ni debatado na sida. Didokon si Paulus surung-surung ni halak Yahudi dang ala ni haporsya di halak Yahudi. Alai ala debatado mamilik nasida jalan barhite-hite tu nasida do di pasah debata akahata dauli. Nanaing dohonon ni debata marhite-hite halak Yahudi sa sitongna asa marhite-hite halak Yahudi manian gabe dapot haluahon manang gabe manada dalam ni debata sude bangso na asing na adong di humaling nasida. Debata mamilit si Abraham, si Ishak do si Jakob jala halak Yahudi nanaing asahatan ni pasu-pasu ni debata asa marhite-hite nasida gabe tar pasu-pasu sudia akka humaliang. Dang adong disi nagabe ima peran aktif ni halak Yahudi. Alai secara tersendiri do debata memilik nasida tanpa ada kompromi atau tanpa ada pertanyaan yang Allah berikan, apakah kalian mau menjadi umatku? Tidak demikian. Tetapi Allah dengan otoritasnya memilih orang Yahudi menjadi umat kesayangannya. Alai hurian ni Tuhan nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Buhado parngulun ni halak Yahudi dung dipilih debata nasida. Dang naga bilang porsia nasida tu debata.
gagal do nasida mangulahon sa luhut akan na pinudahon ni debata tu nasida. Dan setia nasida mamuji debata ditudalun nasida do debata. Ale nima nagebesa da suku-suku musenang marhite-hite turpukon. Idoko mamusenang abihana ma ia soporse na deba. Tuntar bain nasida na soporse ima managi haburjun ni debata siapa sani. Orang Yahudi berpikir bahwa ketika manusia tidak setia kepada Allah, maka Allah juga akan gagal atau tidak akan setia kepada manusia. Pemikiran yang mereka pahami sama seperti pemikiran kemanusiaan. Jika aku tidak menyayangi orang lain, maka orang lain tidak akan menyayangiku. Alai pangatusion na pinasa ni nasidai, ima patuduhon pamikir dinasida, jala haporsa dinasida, dang takas manada debata. Dang ala naso setia, jolmai maka porsai debata. Debata gabi dang setia, maka hologi jolmai. Justru ala naso setia do jolmai mangoloi hata ni debata gabelam dipatuduhon debata mahasetionna marhite-hite gok ni holong ni rohana tuakka jolmai. Ala naso setia ma jolmai gabe pola mate terpajal Tuhan Yesus Kristus di hapinor silang. Asa patuduhon songo dia hasetiaon jala balga ni holong ni rohani di bata. Saulat nai kesetiaan manusia kepada Allah akan berbanding lurus. Allah juga akan setia. Tetapi ketika manusia tidak setia kepada Allah, Allah akan tetap setia untuk mencintai manusia. Allah akan senantiasa penuh kasih sayang menunjukkan anugerahnya kepada manusia. Supaya dengan kesetiaan yang Allah lakukan kepada manusia, manusia itu diajak untuk menyadari keberdosaannya. Manusia itu diajak untuk bertobat, untuk meninggalkan segala kelakuannya yang tidak benar. Hudian na hinolongan di bagasa Yesus Kristus. Diuduti mamusenang marhite-hite hatan di debata di bagasan partikyan. Adong mamusenang aka pangatusion akan nasalah. Anggo nasetido debata maka holong hita. Nang pimardosa hita berat dang dapat upita. Ala Yahudi pimarpikir songonido. Dang dapat uhum ni debata nasida. Alai na asing bangso na asing do di etong rohan nasida na gabi dapat uhum ni debata. Pangutusyo di nasidaon salah. Hasetiaw ni debata dang gabi manolopi sa luhut dosa ni jolma. Hasetiaw ni debata dang gabi pamanjaho jolmai. Alai hasetiaw ni debata mangajar hot jolmai do asala manada salu akadalan ni debata. Alai molo tumpe jolmai tetap do ditudalo debata. Dang olo manghitulo mo ni rohani debata. Na pasti ikon uhumon ni debata ma jolmai hobbar tuakka na niulana diari marsugo. Uhuman na naing pasahato ni debata dang uhuman ala ni sugo ni rohani debata. Alai uhuman na pinasa ni debata marhite-hite turpukon ima uhuman na tigor. Dang adong dope uhum na tigor siyan uhum ni debata. Talumob maka uhum na adong di Portibio. Anggo uhum na adong di Portibion somal do amanginang mamereng-mereng buhi. Hira-hira anggo dongat tado, anggo todong tado, anggo ale-alet tado nang pesala ibana do gabe tapatigor-tigor manang tetabu ditemunion ak kahasalanna. Alai anggo uhum ni debata dang songoni. Bahasa pola di pasa debata uhum na tujol mai. Saluhu nai ala ni holong ni rohani debatado.
Dang lomo rohani debata julmai gabe lilu. Dang lomo rohani debata julmai gabe mate di bagasan haduson. Alai na di igil ni debata se julmai naing mania julmai madapo tangoluan jala maka porsai debata sien nasa roha do sien nasa pikiran. Hurian nolonga di bagasan Yesus Kristus. Negabe suku-suku na balga tuhita di bagasan tikyo. Unga setia hita tutu di bagasan ngulutta maka porsa debata. Manang duma baik kita dan setia maka porsa debata. Hudian ni Tuhan. Gudang do pamikirio ni jolma songonon. Molo nunga ringgas imana martangiang. Nunga ringgas imana marminggu. Nunga ringgas imana mangulan akan nadinggan. Nunga ringgas ibana ima mengajari akai nakonna. Deto rohana do. Nunga gabe dau sanimana kasih tahu. Ape daun. Jodoh musenak kita gabi mago hapor siota ala nunga rajik kita martanya gol kena asik roi makasih taonon gabi dan setia hita maka porse di mata anggona diigil ni rohatta do ima anggo burju hita raji martangi yang gabi madawa kasih taonon dan hasitiaw na dinggano berarti hasitiaw na salah dope na taulah alai hurian nolonga di bagasan Yesus Kristus. Hasetiaw na tigor na diigil ni debata siya kita gan umar sada-sada na parjolo sa hali. Nampe marsi taonon. Nampe gudang akka parukilon. Nampe gudang akka nasuhar sin bagasan roha do pekirata. Nampe hurang dengan akka humata do kalana asing. Alai anggo hita ikon marbengit ni roha do maka pursay debata. Unang tabain ima alani akan na adong di portibion gabi patokata gabi siti tu debata dang alai ala nang jumolo do debata siti tu hita gabi terpasu-pasu gabi ima di pergugui debata hita si tahonon naro tu hita sa sitong nama baik kita lamanad dalo moni rohani debata na perjolo sahali hasitiaon na diigil ni debata sa kita ganuk marsada-sada ima hasetiaon na manotto. Na paduahon anggo ima tadok kodo nunga setia hita tu debata do bukti na. Perlu do adong bukti di bagasan hasetia tu debata. Songon Tuhan di patudon ibana do hasetiaon na tujolma marhiti-hiti holong ni rohana marhiti-hiti na mate Tuhan Yesus dia pinor silang marhiti-hiti na berkorban ibadah hasetiaw ni dibata memberikan pengorbanan yang baik pengorbanan yang Yesus berikan adalah bukti bahwa kesetiaan Allah benar-benar nyata melalui kasih dan pengorbanan dan anugerah yang luar biasa diberikan kepada kita. Maka yang kedua yang mau Tuhan ajarkan kepada kita dari kesetiaan ini, mari berkorban. Mari berkorban Bapak Ibu jemaat Tuhan. Berkorban bukan untuk mencari keuntungan, tetapi berkorban untuk rugi. Sekali lagi, mari kita berkorban. Berkorban bukan untuk mencari keuntungan. Kalau kita berkorban untuk mencari keuntungan, itu bukan pengorbanan, tetapi itu ada niat yang tidak baik. Tetapi pengorbanan yang sesungguhnya adalah yang seakan-akan kita seperti rugi. Walaupun sebenarnya kita tidak akan pernah rugi kalau kita mau berkorban. Maka kesetiaan yang mau Tuhan ajarkan, yang mau Yesus ajarkan kepada kita, yaitu kesetiaan yang mau berkorban. Mulai dari pada saat ini, mulai dari waktu ini, mari setia di dalam pengorbanan. Setia di dalam pengorbanan bukan berarti sekarang baik, besok tidak. Tetapi setia di dalam pengorbanan, sekarang baik, besok baik, dan hari akan datang harus jauh lebih baik. Korbankan segala sesuatu yang ada pada dirimu.
termasuk waktumu untuk mempermuliakan Tuhan. Yang ketiga, naikon ima singotota sen hatan di bata di bagasan partikin. Kesetiaan yang diberikan oleh Allah memberikan sukacita kepada kita. Bapak Ibu, logika sederhananya seperti ini. Molo ima amatta manang inatta, setia tu inatana manang tu amattana. Nah pasti anggo amatte setia tu inatana pastilas doroha dinatai marulupulup to dina. Apalagi anggo pola ima ganuk tokin di sahulang na mekel amaton ima tunaton nang penaton muruk pastilas doroha dinaton ima tujulannya. Yang artinya apa? Kesetiaan itu harus dilakukan dengan sukacita, tanpa keterpaksaan. Ketika Yesus sudah setia kepada kita, maka Allah bersukacita oleh pengorbanan Yesus. Kenapa? Karena kita diperdamaikan kembali dengan Allah. Kita juga diperdamaikan kepada sesama. Allah bersukacita dan kita juga mendapatkan sukacita oleh karena kesetiaan Allah. Maka kita juga haruslah demikian. Kesetiaan Allah mengajarkan kita bagaimana kita mampu bersukacita di dalam kehidupan kita. Kesetiaan Allah mengajarkan kita mampu kita bersukacita di dalam kesulitan. Kesetiaan Allah mengajarkan kita mampu kita menerima segala sesuatu walaupun itu tidak berkenan sebenarnya kita terima. Tidak pantas kita terima. Seperti apa contohnya? Seperti caci makian, hinaan, dan masih banyak lagi. Tetapi ketika kita setia kepada Allah, maka kita akan dimampukan untuk menerima semuanya itu dengan sukacita walaupun sebenarnya sangat sulit. Na perpudi sahali hurian na nalonga di bagasan Yesus Kristus. Adong ma sada cerita. Adong ma ima sahalak raja nama saya burju na ditadda ima akka rakyatna. Jala adong ma anak di raja. Ala di burju ni rajaon gabi di haolongi sudi akka rakyatna memana. Alai aduldo pangalaho ni anak ni raja. Anak ni rajaon alana dia tong ibana anak ni raja gemar lomo-lomo imana di bagasan parngulon. Sadatiki di loni mana sudah dinggal. Dipikiri mana kebal hukum do mana. Ale ahana terjadi tarimas ma rajaon gabe ona uhum ma anak no. Kemudian nolongan di bagasan Yesus Kristus. Sering sekali kita seperti ilustrasi tadi. Kita merasa kita sudah orang Kristen. Kita sudah hidup di dalam kebaikan Tuhan. Kita sudah percaya bahwa Yesus adalah juru selamat dan menebus kita dari keberdosaan kita. Kita juga mungkin berkata bahwa aku sudah pasti masuk ke dalam kerajaan surga oleh karena aku sudah percaya kepada Yesus. Apakah benar demikian? Tidak. Kenapa kami katakan tidak? Kalau kita tidak melakukan apa yang dilakukan oleh Kristus, yaitu menyayangi sesama, kita tidak akan masuk ke dalam kerajaan surga. Kalau kita hanya sebatas mengatakan beriman tanpa berbuat. Bukankah dalam Matius pasal 7 ayat 21 dikatakan, bukan orang yang berseru kepadaku Tuhan, Tuhan, Tuhan yang masuk ke dalam kerjaanku, tetapi mereka yang melakukan kehendak Bapakku. Dikatakan juga di sana ada pembenaran diri. Tuhan, aku bernubuat demi namamu. Aku berdoa setiap saat dan lain sebagainya. Tapi apa yang Tuhan Yesus katakan? Aku tidak mengenal kamu, enyalah. Hai pembuat keonaran. Jadi lapatan na amanginang hurian di Tuhan. Unang alena karistik kita gabe
adong madokon nga gabi pasti masuk surga, belum tentu. Anggodang bodoh tapatuduh na setiap manang ima haolongan ni rohatay. Unang song halak Yahudi ta, ahado surung-surung nami, ali Paulus. Gabi mamitor-mitori diri na sila. Hitape unang sape song ani. Alay, ala halak karistek kita. Angguna tutu halak hita halak Kristen. Dang ima siya padohan, siya kata. Alay kutarida do siyan akka pabahena do akka parang. Tapatuduhom hasurungata ahamay haporsyauta jala pangulahonoton ima di bagasan haporsyaon nata haporsyai. Artinya seperti apa? Kalau memang kita percaya bahwa kita ini adalah yang istimewa di hadapan Tuhan, maka buktikan dengan cara seperti apa? Berimanlah dan buktikan keberimananmu dengan menunjukkan kasih sayangmu kepada sekitarmu, kepada orang lain, tanpa memandang bulu. Sekali lagi, Tuhan begitu setia kepada kita. Maka kita juga harus setia, harus mau berkorban, dan harus menerima segala sesuatunya dengan setia menaati Tuhan. Walaupun sakit penyakit, walaupun kesulitan, percayalah bahwa kesetiaan kita untuk mempercayai Tuhan tidak akan pernah sia-sia. Kelebihanmu bukan karena KTPmu Kristen, tetapi kelebihanmu adalah imanmu dan perbuatanmu yang mampu mengasihi sesama. Amin. Martanya Mehita. Muliate Tuhan. Diajaro kodo Tuhami asa setia tu Tuhami maka perseho. Nunga setia ho Tuhan maka persehami jala makahulog hami. Ajar humma asabuhi hami manguli di bagasan hasiat yaw. Muliate ma Tuhan. Saat di homa daging doktor di nami. Jala bahay mahatamon gabi bohal di bagasan permulun nami si ganupari. Asa merdala kami di bagasan hati ko. Di bagasan Kristus Yesus sahak malomo ni rohan Tuhami. Amin. Shalom.